En Poblasec, Barcelona, existe un rinconcito donde hacen comida auténtica andaluza, se llama La Chana, donde Lola Flores y Sanlúcar de Barrameda están súper presentes. Un brindis porque comenzamos con esta ensaladilla con la patata entera, pimentón y pulpo, mix de boquerón, choco y cazón en adobo y la ración de ortiguillas que no falte. Tanto a Top Food BCN como a Barcelona Secreta nos encantó este mollete de pringá, estaba espectacular. Y este fuera de carta, este bocadillo de panceta ibérica. Desde 2014 abiertos con una cocina de 1 metro cuadrado, terminamos con este banoffee, acompañado de un buen palo cortado.